Nyuam no nyeem tsis tau os. Twb nyeem tsis tau ntawd yog. Thaum ub mus tim ub tsev, ub muab ub phau nyeem rau ob na, ub niam nthe rau ib co qe, uas ub tsis muab khib peb no tsis qab hais peb thiaj tsuag tsuag. Kuv muab koj ntaus tam sim no. Niam, niam, hnub no kuv yuav lawm ib tug os los ua hnub yug rau koj os, nco txog hnub yug. Niam tseem ua luam twg ne, tsis pom li, dab tsi ua tej no, haus dej tso. Hnub no yog paj rau nej los cas, niam, zoo siab tiag, zoo siab tiag niam. Koj mloog tom no, kuv yog tus xib hwb uas tam sim no rau koj mus kawm ntawv, koj niam twb thov koj nyiaj no ntau rau koj mus kawm ntawv na, zaum no mas yuav tau mus kawm ntawv, koj niam muaj nyiaj na. Tau ntsis kuv mas hais tsis yog dag lawm, kuv tsis nyiam kawm ntawv na. Ntawv mas kuv ib txwm tsis xav kawm na, rau qhov kuv yog neeg pluag na. Koj niam yug koj tib leeg xwb mas koj yuav tau khaws koj txiv lub npe no na. Koj niam thiaj li nyiaj qhov no, nyiaj choj xwb. Niam, no mas cov sawv daws nqa tuaj pub koj ntag ho. Txhawb koj, yog koj niam hnub yug thiab, ho cov hnub lawv xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv thiab no lawv tub lawv yuav tau mloog niam lus, niam thiaj li zoo siab los kom txhob ywg ywg. Yog los mas tub, tshuav kuv thiab. Tiag tiag, kuv niam lawv xwb na, kuv yuav nrog kuv niam nyob, kuv yog tsev neeg pluag, kuv yeej tsis xav mus kawm ntawv. Kuv xav nyob nrog kuv niam xwb na, saib kuv niam xwb na. Nej kom kuv kawm ntawv tsis, koj niam cia siab koj ib leeg xwb. Kuv tus me tub yog ib tug me tub zoo heev, nws mas, txav tom ntej, txav tom ntej. Saib koj niam dhia peb ntsia. Yog koj tsis kawm ntawv ces kuv yuav muab kuv dai kom kuv tuag xwb lawm. Niam, kuv tsis xav kawm ntawv, kuv xav mus ua hauj sam xwb os. Zoo kawg, koj xav ua hauj sam kawg, yog koj twv ntseeg kuv peb zaug no kuv mam ua li koj hais kiag na. Ua li kiag. Nej cov koj txav tom ntej soj. Kuv yuav tsum yeej xwb, kuv yuav tsum yeej xwb, koj yuav tsum swb, koj yuav tsum swb, kuv tus yuav tsum rau xwb, yuav hno koj tus, hno koj tus, hno koj tus, kuv yuav tsum yeej xwb. Koj swb lawm no ua tsaug ntau. Koj ntej, koj ntej, koj li. Tus cim ntawv thais. Yuav tsum yog zaj xwb, yuav tsum yog zaj xwb. Yooj yim kawg, noog deb dawb xwb ntsia na. Tsob tag ruam, ua dab tsi koj na? Yog koj kuv tsis paub yog dab tsi na. Yog nyeem tsis tau ces yog swb na niam. Zaum no yog zaum kawg lawm na. Koj ib yam thiab. Nqa qaib vom. Qaib npua. Zoo kawg. Txiv mob kiab. Qij. Khaub noog. Noob taum liab zos. Tsau dawb. Ntawv ci. Tsis muaj dab tsi. Hwj kais. Tsev lwj. Tsis yog. Luam yeeb. Tsis yog thiab. Noj tsuag tuag. Tsis yog thiab. Tsis yog dab tsi. Koj sim yaim seb yog dab tsi. Zaum no koj swb lawm, koj yuav tsum tau mus kawm ntawv na. Me tub, koj swb kuv lawm, yuav tsum rau siab kawm ntawv kom keej me ntsis na. Ua ntev tub keem ua koj niam twb muaj plaub tug nus, ua cas tsis kom koj niam cov nus ua tseem muab rau kuv thiaj txaus hauj lwm no. Rau qhov kuv niam ib tug nus ua lub lab mus khaws los ho ib tug ua lub lab kua taus lawm, yog li ntawd kuv niam thiaj li xaiv koj. Ua cas nej muab kuv cov paj ko mas, rau qhov kuv yuav pug teb chaws Thaib los ho ntsis tawg ne thaum no ua cas mas nej cov ntxhais no txhob puab li no tseem tuaj kawm ntawv thiab mas ntshe haj yam muaj teeb meem ntau, nej cov me ntxhais no tuaj kawm tsis tau ntawv na. Lub tsev kawm ntawv no lawv tsis pub kawm, muaj tub hluas coob coob tsam kawm ces muaj teeb meem no na. Puas paub ntawd kuv tsis pom qab qhia koj niam lawv, nej cia mus tsev na. Es nej twb tias nej cov me nyuam kawm ntawv kawm tau zoo heev thiab txiv txiv txiaj ne, koj hais puas yog na? Peb hais cov me nyuam tub xwb ho, me nyuam ntxhais kawm tsis tau. Kuv txiv mas dag peb xwb mas. Twb tiag ho, tsis dag ho. Kuv tsis xav li cas, kuv yuav kawm ntawv xwb. Kuv mam them kuv cov nqi kawm ntawv. Ntxhais kawm tsis tau. Puas paub tias cov kev cai no tsis yog kuv ua na, cov no yog txoj cai nyob hauv lub tsev kawm ntawv no. Tau 20 xyoo no peb twb tsis txais me nyuam ntxhais tuaj kawm ntawv hauv no lawm na, peb yuav hais tsis mloog. Ntawm koj tsis yog tim koj na, ntawm koj yog ntawm kuv xwb. Hais lus los kuv ua tsis tau. Thov pub kuv kawm ib xyoos xwb, kuv mam muab nyiaj rau koj. Ua cas twb hais tias nyiaj txiag los yeej pauv tsis tau txoj kev cai no ne. Ua, ho cho. Cov nyiaj cho zoo nkauj kawg, yog rau cho. Ua, cho nkaus, zoo nkauj kawg ne. Kuv saib kawm los kawm mas. Ua cas tseem muab kuv lub me hub no, kuv yuav puag tim Nyij Pooj los niam na, tseem muaj tawg ua tsawg ntau. Ua txiv, kuv yuav kawm thiab na, koj yuav tsum tso kuv kawm. Nej mas ua cas yuav kawm los kawm los mas. Nkees hais nej dhau kev na, kav tsij mus tso tuaj kawm. Kav tsij mus na. Tom no. Wb tsis nco qab nqa lub hnab nyob txawv txawv hauv lawm. Txhob ua li no, tsis kom mus kawm ntawv thiab tseem xam pwg kawg, ces yuav muaj ko taw los rau yus twv li ntawd yuav twv tsis tau, tsw phem rau. Muab yaum kawm ntawv sab hauv lub no. Thov txim, thov txim, thov txim, thov txim. Koj raug ntaus los cas? Leej twg ua cas rau koj? Koj. Yog hais tias koj tsis qhia phab ej hnub qub rau peb, peb yuav muab koj tua pov tseg, koj puas paub na? Koj yog ib tug neeg phem puas yog? Koj xav tau tus hnub qub, kuv yeej tsis qhia koj.